Dak Balijan alangroi athak adolong kedon. Laso adolong aputhak ajuding tik lo, ye dolong kaheno alam ke non pini le kaningje chot lo. Tumi tumi di ningje chot kalilo. Chuning chuni le ningje chot kalilo. Voiphit sitame non pulo ke ta la keklemji atum, government atum non pulo ke ta nangpangno ne pin ba tangte nangpangcheng ke pin. Lasi nelitum rong asor abang ke ningri thudetlo, ta kaningri pen ta ale avedetlo. Lasi dak government pen kacherap dun jitu PWD pen non ba ja department pen non sitame labangso adolong komantusi nangkedonpo ma pusi rat atum ke hangjolo. Lapen rong asor keduk alam ke chethan ong masi chethan ingtungtedetlo. Chethan ong masi abatai batai ningkan ningkan lapulo. Lasi chethan ingtungtedetlo, jo non ta laingoi kadokave ta jo. Cycle pen ta dambom bom ta suntuk pensi ripon nangji lapen ke along pen ke thanong te rungpon nangji pu-an lo. Pen la kedong pen ne ta kechere si kedamlo. Anke ahin kaprek adolong abang ke laso adang abang ke avedetlo. Oh, jo non ta arju longlo bo. Kadokave atum. Vote ta jokje pusi. Lahelo, jo kethe keding atum sitame, ba CM, EM atum sitame, ba MLA tame, minister sitame, ilitum ladak Karbi Anglong jitu keklemdun CM, EM pen chenglok sitame jo rat aphan kelangji atum, nanglitum sita chelang pame tha je ladak adolong abang ke lapu Hemai Hanse, lapen Toi Terang, lapen ke Sarbong Rongphar, lapen ke Sondro Hanse arong, lapen hap parai ke hinsap un-edetlo, rong te ronglo. Sitame non pulo ke ta nangbonai pe, lachu kedamtang lo barikha apor sitame jo keduk kesung kechethan un-edetlo. Sitame jo non pini non ason ke neli ta alam rat apharman ningje nangkoklo. Lahei kematha seroi nangji je nanglitum kethe keding la rajniti pen kachetoidun CM, EM, mate MLA keman, minister kemandun do pusitame, lahai amokha abang nanglangdun chot, nangmathadun chot asonte ne parji. Je okol a-election nanglepo pulote vote kepalong ya karbar si klem rongrong. Lake ako penta atum atum do. Samsing Hanse ahut ta ningje je vote pu ingneklo Hanse Rongphar pu. Pu laso alam do. Sitame halaso ke abang ke penang bak ajir ding, pene kesung keboi penang bak ajir ding long te klempidet, klempidet si ke-ong. Ta non ladak adolong la. Oi, kolang tangke phere re mati long kedam ke? Jo asap sap sap, au osomar atum ta lasi damlo, upai avedetlo, ahin kaprek avedetlo. Lasi ladak adolong abang ke ajir ding kluilo. Je komatme bike pen kachingkoi, komatme cycle pen kachingkoi, lahai alam ta dolo, hospital kachepon ko-an ta dolo. Sitame non pulo ke ta la council asor pu nangkoklo, chepahemphu atumlo, rong rup kelangji atumlo. Sitame non pulo ke ta matha pame thek. Ini ke labangso dolong kimi aphan ke long-e som-elo, dak CM ta vanglo, MLA ta vanglo, non pini arni klemkle ke kopi apot ini di? Laso apot ke alangtum ale kacholongledet di lasonsi mathapon. Ale le longji pusi nangklem, nangklem-et thailo. Neli matha ateng abang ke. Athe la-an ajir keding pen keklem, keklem, keklem lahai non ason athak, rat a jitu a-report kipi abatai batai ong ong si CM ko-an tarik me-ong kevang neli chinidetlo. Lo CM pen, CM lapen MLA atum ta vangsi dak, hala daksi ke-elo jo. Anong-e ke sitame non ta jo. Anong-e, e chot avelo. Non ta jo. Klem vangvepin. Ot vangvedet. Lasi mo het asarpimar inut abang kaningje ta. Jongsi nangklemkle pulote vote nangjokji pu alam dolang. Ilitum le kethan kali lahai alam ke. Ketheklong, kachinidun pen apara lahai atum ke. Ki bhoi lage na etu rasta hatu? Etu dolong tu? Lage, dolong tu hile tu. Hile na? Lasi neli keningje abang ke non election nanglelo, tongsilo pen nangkimon, nangraknoi ante rat tu pipo si non chari bom ma sorkar aphan ta pipo si vote pipedet. Piji.